Misa agradesimentu ba selebrasaun aniversáriu Jornál Diáriu Timor Post ba dala 23. Tersa-feira, loron 28 fulan Fevereiru semana ne'e, hahú husi kargu xefia to'o funsionáriu hotu, inklui jornalista sira média Timor Post, partisipa misa agradesimentu ne'ebé realiza iha Igreja Santo António, Motael, Dili. Padre Evaristo Fernandes da Costa Soares, ne'ebé prezide misa agradesimentu ne'e, hato'o parabéns ba Timor Post, ne'ebé selebra ninia aniversáriu ba dala 23 iha tersa-feira, loron 28 fulan Fevereiru semana ne'e. Enkuantu ezisténsia 23, hanesan tinan ne'ebé otas naruk ba daudaun, aumenta esperiénsia ne'ebé hetan ona tinan naruk, ba oin Timor Post bele sai média ida ne'ebé profisionál iha rai ida-ne'e. Parabéns ba Timor Post, ne'ebé maka ohin bele selebra sira-nia aniversáriu, sira-nia ezisténsia ba tinan 23. I ha'u selebra misa agradesimentu ne'e la'ós ne'e ba primeira vez, maibé dala hira tiha ona, no wainhira ha'u iha Sorin Mas, ha'u sempre selebra misa ba empreza be Timor Post. Ne'e duni ha'u hakarak hato'o ha'u-nia parabéns dala ida tan, i ha'u hakarak ha'u-nia dezeju atu Timor Post mais profisionál, hodi bele hala'o knaar ida-ne'e, tanba tinan 23 anos ne'e tinan ida ne'ebé bastante, ho esperiénsia barak ne'ebé maka hetan ona durante tinan naruk ida-ne'e, ita hein katak atu Timor Post sai média ida ne'ebé profisionál iha ita-nia rain, hodi bele ezerse ninia knaar, hanesan ohin ha'u dehan iha omilia, hodi divulga informasaun sira ba públiku, i mós sai meius de kontrolu ida iha ita-nia rain. Padre Evaristo Fernandes da Costa mós nafatin husu ba média Timor Post atu hato'o lia-loos iha informasaun ne'ebé fó sai ba públiku. Amu Evaristo rekoñese, maske média iha Timor hasoru limitasaun oioin iha servisu loroloron nian, maibé jornalista sira kontinua hakasan hodi divulga informasaun ne'ebé loos no kredivel ba públiku. Katak média iha Timor sira hala'o ona sira-nia knaar. Maske ho limitasaun balun ne'ebé maka sira hasoru, maibé iha sira-ninia parte sira buka hakazan ona oinsá atu bele divulga informasaun ba públiku. Ita haree sira envolve an, no sira mós hakazan oinsá iha sira-nia parte atu partisipa iha dezenvolvimentu rai no nasaun ida-ne'e. Ita haree husi Timor Post ninia notísia diária ne'ebé mak sira kobre husi jornalista sira ne'ebé ativu hodi oinsá atu bele buka informasaun sira para atu bele publika ba públiku, ha'u hanoin ida-ne'e sinais pozitivus ne'ebé maka Timor Post halo daudaun ona. Ikusliu Amu Evaristo Fernandes da Costa Soares hato'o dezeju no Timor Post aumenta profisionál liután iha futuru liuhusi informasaun ne'ebé fó sai loroloron. Reportajen Celeste de Jesus, Televizaun Timor Post.